Sorry, Shubho. More tui pale khoma guri di. Mui to hodagan ragi no parilung. Hammore, hotat guri tui more iyen hi hoda hotte? Mui do to hodan buji no parongor. More bangi ho. Tui hobor pajje, baba ar mama tor ar mo dijonor somporko mani no lon. Please, picche. Mo hojpanan ekkena bujibar sana. Ijo hobor pacche je mui tore mo porananottun bej hoj pang. Hoj paj sen muiyo hobor pang. Ebong ki muiyo tore hoj pang. Kintu muiyo je tore hoj peleyo, tar poreyo no buribatte ni ar. Karon hitte bili mui mor bap mar mono aja puri dibar sang. Mui tore onek din dhurinei ei hodan hobar sangotte. Hintu tore hona no oi ei hodan. Karon hitte hotat gurinei mui juni ekku ei hodan hong, tui barottun guri mono duk pebe. Sene mui tore ei hodan no hong. Ar ino no hong je baba motte bode na thik gocche. Sorry, Shubho. Mere khoma guri de. Mui ar toloi relation ragibar no sang. Mui mor bap mar mono aja puri dim. Tui jani sottigare monottun more hoj pei thai, please, hongor do, more pele no je. Thok na bap mar mono aja. Dijonor monani juni ama thik thai, dijonor juni hoj pabi thai, hi ar lager bap mar monor aja? Maje maje emon situation eje je bap mar biruddhe jeinei je hoj pananore punnota gora pore. Hotte noi Shubho, more khoma guri dis. Mui relation ragi no parim, hoyong no parim de. Bah, ham bah. Iyeni na hoi hojpanar surprise. Tore emba hoj penei je tui more edokke gurinei hojpanar surprise dibe de. Mui do age babi no parong. Please, Shubho bicche. Mui hongor do, mor jedokkani bul oye, seni tui more bekkani homa guri dis. Accha, thik age. Jehetu tui jol loi, je manjore do honodin duri ragi no pare. Tore ninei do onek sobon dekko. Tore ninei hodok aja elo mor. Se aja sobonani, se ajaani ecche tui more bangi dile. Uye tui jokke jebar sor, ja. Tore mui jor gurinei no ragem. Please, Shubho bicche. Situation-an ekka bujibar chesta gor na. Hongotte noi tore. Tui ja, jebar mone hor. Dole dale suge tecchoi. Tor bap mar mono aja purei dinei di. Gom tecchoi. Tuiyo suge tecchoi, Shubho. Jehetu mui tore sedokkani sobon degene dege, mui tor jibonottun sore jangor. Senotte tore bar bar hongotte je mui sedokkani bul bucchong thai do, seni tui more homa guri de. Uye tui ja, mor gom tana no lagibo. Mui je tore hoj piyong, se hojpanar surprise mui ecche piyong. Mui sande onek khusi, mor hojpanar binimoye ecche mui sogo pani upohar piyong. Mui gom tang no tang, siyan tui mo ugure sari de. Tui todoge tui gom tecchoi, suge tecchoi. Ar mui ecche je tottun je upoharan peyong, sogo pani, mono duk. Se mono dukkan sabi ragine rage, ba se mono dukkan loi mui sara jibonan hade jemgoi. Tui gome tej, suge tej. Ar nijor kheyal rage, nijor jotno nij. Hi viewers, break up or story bo hare jan lagilo. Asole ei story bo elo mor ekko best friend or. Onek din dhori te hujuli gorer more endokke guri ekko video banei dibar. Mui se video banei di no parong bestotar karone. To ecche somoy peyong mui ta video bo banei diyong. To hare jan lagilo ekka comment guri janeyo. Ar video bo juni gom lagi thai ar bej bej gurinei share diyo.